Hello guys, nilhah pha. Tu nilhah jong la khat kan sah gu kit in, kan sah masang in, themkhat ga houlim leng. Chi ka video chi masanga kan upload pa chu, sopi Zomi ho la khat kan upload le, kan sah le. Comment a, comment ngaimo thim thim jong ahung jauvin. Chu kan sah masanga jong chu la ka video ahung kipatna langa jong chu. Ti kha ti tia kan sei masat hin ka bol khel um jong le in ngaithem in ta ka sei masat hin ahivang chun aum tho tho vin. Ahivang chun ka lunghang deh pon a lunghang ho, comment a hung lunghang ho chu comment mama chun lunghang hi in pipi ka ti na ma hong lungdam tauvin tin chu ta le. In pahcha ho a, in ngai in sahpi ho ka kipah in. Ban le kei gel dan a hi, chi mi la a track, amaho track mama ka la a ka sah kit na, ti ka bol hi ka kichepna ahipoi. Mi la a ka kichep ahipoi, kei gel dan a ka ti hi ang, ka bol khel a ong le i ngaidam in lang. Ka ngainom jeh a chu, ka YouTube jong hi neocha hi nalai in subscriber jong lhomcha khat ka nei in, mi hetkham jong hipon, view jong 1K kalval jong ka mu kha lou hi na. Tia chu koiman jong hepon te tia hi ka gel hin, ana het uva, ala sa hon, na thilbol adih poi, thum lou a ti kha ti, tin na bol le mi la an ti kha vang le ka delete ding hi jeng e. Ka delete ding hi jeng in chutah le, khat kei gel dan a hi, chi kei la sah hi, koiman jong avet lou jeh a hi, chi ho la khumna ho, pipi ho ka nei jeh a chu, la ka sah a, kei o pa chu kei le ken ka kingaina dinga ka ki upload mai mai dan a ka gel ji in ahivang chun, kan bol a le, tia hin, subscriber jong themkhat hung khang khang in, view jong neocha cha themkhat hung khang in, min jong in he jap jap kiti le. Khat, ka la khat in jong in het jap jap mai thei hitan. Kan bol khel ma jong le comment a in seipeh uvin lang, delete thei ma le ka delete jeng ding ahi. Chutah le kei gel dan khat kit na hi, ala mi la ka sah ho hi, asa ho min jong ka koi in, ala original la min jong ka koi in, chutah le khat jong khu ka koi a, original pa a ngai kha lou hon jong kei video a kona aga ngai a le, original la pa chu ka promote ti dan ka ga support na dan joh in ka gel in na. Ka sah ngaimo a, ka sah set na le vang chun ka hepoi, ka sah dih lou a, ka sah ngaimo a, nei hon na ja kha uva hi jong le. Hin sei uvin lang, na dei lou uva le kan delete jeng ding ahi. Ti chu hi in ka sei sao jep tan. Ka bol khel um dam ka tia, kicha tah a ka um um jeng hin, tu chung, khat Zomi ho la kan sah jong chun. Pipi ahung jao kit in na. Abon a vang chu hipoi na, mi jouse chun ei seiset vang chu, ei pho vang chu hi dih poi, khat le ni bou ahi na, amaho chu lungdam tauvin te. Tah le Kuki dih tah chu ka hi jong le Zomi, pipi, Paite, Zo, Gangte, ima jouse hi kei gel a thakhat hi jeng in na, thakhat hi ve. Hijeh chun tua hi Gangte la khat kan sah kit din, kan sah khel kit le ngaidam kan thum kit in, kan sah kha le like, share ho chu kan ngaicha kit in. Aban le, jong hi ei pao chat hi ji lou jeh a hi ka vet tho a ka sah lou le hin ha jep ji in. Ti chu hi jeng kan sah kit ding, eina ngaipi kit uvin. Min thu khat gel le. A soisel un ngen tang a ning lang khat a. Da, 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 cha ham gam. Thu na thei lou le. Mi thu gen ngai khin khian be wa. Na thei ei, sip khin khian hi no. Gen je lo. Khua loi. Let's go. Ol valeng them bangin valno te le, a koi toh nga bang leng khom. Ko le nga tungton bat in, Ganggam chaten ma bang hei, jalai a Ganggam lanu a et lom pen. Hoi pen khu em, hoi pen khu em, paksam leng thiu thiu a o, chunu cha khu. I gen ngam dem, gen dok khel poi tiu, dan le ni um louna a gen khom nai ti. Kol ni sok eng sing seng to, lai leng ho. Valno ten thei phung son in. Hui chi nungin chavang kol, ni hung sok eng sing seng in, sai sai. Hoi pen khu em, hoi pen khu em, paksam leng thiu theu a o, chunu cha khu. I gen ngam dem, gen doh khel poi tiu, dan le mi um louna a gen khom nai tiu. Tangtin ka to, mitthan alang alen nau. Lunggo in jailan oi in. Laitui lanu hoi lam ma, sambang vaitham na hitam le, lau thabang nem in nau bang ei hung lhem o. Hoi pen khu em, hoi pen khu em, paksam leng thiu theu a o, chunu cha khu. I gen ngam dem, gen doh khel poi tiu, dan le mi um louna a gen khom nai tiu. Iti chu hi jeng e, itobang nam, sei vo. Aman le pat na langa chu ka sei hai khat min. La thum louvin nasa e ti jong um ji in, athum ji jong um lou hi na. La kei Saikul lang ho khin, Lamka lang peh ho, hoi lang le peh ho, la ho chu athum ji kihet lou hin, thum ji nahet lou le sah dan jong nati mai thei kit u hin jong le. Nei thiam in lang, ka ngainom jeh a chu kan cover hi in, asa hon in pho akha le vang chun, ka delete ding hi jeng e ati lou a le vang chun ka koi ding na. Kipah e nin vetpi jin, bol thei thei in bolpi kit vo, bye bye.